Maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM, no haree-na'in GMN mak hadomi iha Kristu. Hasoru malu fali ho ha'u Padre Carlito da Costa Araújo Carmo iha programa Haburas Vida Espirituál edisaun ohin loron nian. Ohin loron kmanek ida-ne'e ha'u hakarak konvida ita hotu-hotu atu ita haklean ita-nia an, ou ita reflete hamutuk tópiku kona-ba esperansa lori ita ba iha ksolok Maromak ninian. Wainhira ita halo reflesaun ba peregrinasaun fé kristaun ninian, tomak iha kreda ohin loron ninian, ita bele dehan katak ita-nia fé ka ita-nia fiar ba Maromak tenke lori ema, ka lori ita ba iha ksolok i felisidade. Fé kristaun mak tenke lori ema ba iha esperansa i ksolok, tanba finalidade sei halo ita sira ne'ebé mak dependénsia ou garante ita-nia an iha Maromak sei to'o iha últimu ida. Últimu ne'e mak ita-nia ksolok eternu nian, ne'ebé mak ita simu ka ita hetan de'it iha Maromak. Tanba saida mak ohin loron ne'e ha'u hakarak konvida ita hamutuk kona-ba esperansa ne'ebé mak ita tenke iha ba iha Maromak atu bele hetan ksolok eternu ninian. Ita haree ba ita-nia esperiénsia moris loron-loron nian, ou ita haree ba realidade konkreta ne'ebé mak ita sempre hasoru loron-loron iha ita-nia vida diária nian, ita haree iha obstákulu, iha problema, iha dezafius oioin ne'ebé mak sempre mosu, ne'ebé mak ita rasik esperiénsia, ou ne'ebé mak dala barak ita haree liuhosi ema seluk nia esperiénsia moris. Iha realidade prátika nian, ema barak ne'ebé mak fiar la metin ou nia komitmentu fé la metin iha Maromak, nia bele lakon nia fé ba Maromak wainhira hasoru difikuldade ka wainhira hasoru obstákulu ou dezafiu iha moris loron-loron nian. Ita hotu-hotu fiar, no ita hotu-hotu hatene katak la iha ema ida ne'ebé mak moris iha mundu ne'e livre hosi obstákulu, ou fora hosi tentasaun, dezafiu no problema oioin. Ema hotu-hotu sempre hasoru kestaun ida-ne'e. Maibé kona-ba oinsá atu solusiona, ou atu rezolve obstákulu, problema, dezafiu sira-ne'e, ne'e depende mai ita ida-idak. Ema barak, tanba komitmentu, prinsípiu, fiar ne'ebé mak la metin ka la fiél ba Maromak, dala barak sira lakon sira-nia fiar ou lakon sira-nia fé ba Maromak. Sira la garante ona sira-nia an iha Maromak. Sira buka dalan oioin, sira buka meius oioin. Dala barak ita haree ita-nia vida prátika nian. Ema barak halai ba matan-dook, ou halai ba hahalok mitis májiku nian, ou hahalok sira ne'ebé mak la tuir dalan kristaun nian. Ba sira katak ida-ne'e mak dalan ida ne'ebé últimu liu ka dalan ida ne'ebé di'ak liu. Iha parte balu, ema barak hasoru obstákulu, hasoru dezafiu, sira la fiar ona ba Maromak, ou sira la komesa la hakbesik an ba Maromak. Vida orasaun komesa lakon, partisipasaun iha Eukaristia komesa lakon, moris hodi dependénsia de'it ba Maromak komesa la iha ona vontade. Krize sira-ne'e mosu, ou krize sira-ne'e ita sempre hasoru, tanba ema la fiél ou la komitmentu ho ninia fé ne'ebé mak nia iha. Ema sira-ne'e ita bele dehan katak sira-nia fé hanesan bee iha talas tahan leten. Depende ba kondisaun ou depende ba situasaun. Maibé iha reflesaun kmanek ida-ne'e ha'u hakarak enkoraja ou fó-hanoin ita hotu-hotu katak la iha ema ida mak livre hosi problema moris nian. Ema hotu-hotu sempre hasoru problema, sempre hasoru obstákulu. Problema no obstákulu mosu ho modelu ou maneira oioin. Bele iha problema família, problema sosiedade, bele tanba problema ekonomia, problema osan, ou problema relasaun entre ida ho ida, ou relasaun ho viziñu sira, no iha problema ne'ebé várius. Sempre mosu, ne'ebé mak ita sempre hasoru iha ita-nia esperiénsia moris. Maibé, nu'udar ema fiar-na'in, problema sira-ne'e la'ós sai hanesan momentu atu difikulta ita-nia sorumutu ho Maromak, ou sai barreira ida, ou sai obstákulu ida atu ita fiél ka laran metin iha Maromak. Ita sempre rona liafuan ou slogan ida ne'ebé mak sempre dehan katak Maromak hatún udan ba iha mundu no halo kalohan taka mundu, iha ne'ebá mós Maromak promete hela loro-matan ou naroman ida ne'ebé bele leno mundu ida-ne'e, tantu mós leno ema nia fuan. Ou ita mós sempre rona ema barak dehan, no? Ou peritu espirituál sira iha sira-nia reflesaun, sira sempre repete fila-fila katak Maromak koko ema ou Maromak fó ezame ema, Maromak mós promete hela kbiit Espíritu Santu. Espíritu Santu ida-ne'e mak sei hanorin ema. Espíritu Santu ida-ne'e mak sei hakbiit ema oinsá mak atu bele solusiona dezafiu ka problema sira ne'ebé mak ema hasoru iha ema nia esperiénsia moris. Maluk doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Realidade sira ne'ebé mak ohin ita haree hamutuk lori ita ba pontu da kulminasaun ida, katak iha obstákulu, dezafiu sira-ne'e ita keta lakon ita-nia fé ka lakon ita-nia komitmentu hodi fiél nafatin ba Maromak. Maromak sempre promete roman. Maromak sempre promete salvasaun ka solusaun ba iha ita-nia esperiénsia moris. Ninia xave mak depende mai ita ida-idak. Ita-nia fuan, ita-nia komitmentu hodi kaer metin ita-nia fiar ba Maromak, ou ita-nia fidelidade, ou ita-nia obediénsia hodi moris tuir ita-nia obrigasaun nu'udar kristaun mak sai hanesan kritériu ka sai hanesan matadalan ida atu lori ita hodi íntimu liután ba Maromak, hodi nune'e la'ós ita mak moris, maibé Maromak mak moris iha ita-nia an, hanesan São Paulo sempre reflete fila-fila iha ninia esperiénsia moris. Ita haree São Paulo garante ninia an iha Maromak, nia tau ninia an iha Maromak, nia fiar katak Maromak mak sai kbiit, Maromak mak sai forsa ba nia iha dezafiu, iha obstákulu sira ne'ebé mak nia hasoru. Tanba ne'e mak iha ninia misaun apostoladu sira, iha ninia misaun evanjelizasaun ne'ebé mak São Paulo dala barak hasoru, nia la lakon ninia esperansa ba Maromak. Nia garante ninia an iha Maromak katak iha problema, iha obstákulu sira ne'ebé mak nia hasoru, iha dezafiu sira ne'ebé mak nia enfrenta iha ninia programa haklaken misaun Maromak nian ka haklaken liafuan di'ak ba ema hotu-hotu, iha ne'ebá Maromak sei fó kbiit ba nia. Jesus mós dala barak reflete mai ita katak ita-nia fuan sai templu Maromak ninian. Katak ita-nia fuan sai nu'udar xave, ou sai nu'udar fatin ida ne'ebé Maromak horik ba. Tanba ne'e mak, wainhira ita fiar katak Maromak horik iha ita-nia an, ou Maromak metin iha ita-nia fuan, ita iha esperansa ida ne'ebé mak lori ita ba iha finalidade ida, katak Maromak sempre haraik grasa, ou haraik bensaun ba ema fiar-na'in sira. Ita-nia fidelidade halo ita iha kbiit, kbiit ne'ebé lori esperansa. Esperansa la halo ita dezapontadu. Tanba domin Maromak sempre fó kbiit ka espíritu mai ita, atu ita iha kbiit ida ne'ebé mak mai husi Maromak. Kbiit ida ne'ebé mak halo ita fiél. Kbiit ida ne'ebé mak halo ita forsa hasoru esperiénsia moris loroloron nian, ne'ebé mak dala barak ho ninia obstákulu, ho ninia problemas, ho ninia dezafiu oioin. Nu'udar ema kristaun, nu'udar ema fiar-na'in, atu ita fiél nafatin ba Maromak, ou atu ita moris nafatin ba Maromak, mak ita tenke fó ita-nia fatin, ka ita tenke fó fuan ba Maromak, atu Maromak prezente iha ita-nia fuan. Wainhira Maromak prezente ka hetan fatin iha ita-nia fuan, iha ne'ebá la'ós ita mesak mak hamriik, maibé Maromak mak fó kbiit mai ita, atu bele hasoru realidade moris ne'ebé mak mai ho nia dezafius oioin. Ita-nia fiar ba Maromak, ita tenke hatudu liuhusi oinsá mak ita harohan ba Maromak. ita-nia fiar iha Maromak, ita tenke hatudu liuhosi ita-nia hahalok ne'ebé mak moris tuir Maromak nia orden ka Maromak nia lei ka Maromak nia ukun-fuan sira. Wainhira ita obedese ba Maromak nia mensajen sira ka ba Maromak nia hanorin sira, ou ba Maromak nia liafuan sira ne'ebé mak ita sempre rona fila-fila ka ita sempre lee iha Sagrada Eskritura ou ka iha Evanjellu, ou ita sempre rona iha kreda ka iha fatin hotu ne'ebé mak ita iha ba, ida-ne'e sai nu'udar kbiit, fundamentu ida mai iha ita, atu ita sufisiente ona ita-nia an ho de'it Maromak nia bensaun ho Maromak nia tulun. Maromak sempre fó oportunidade mai ita. Maromak sempre fó tempu mai ita. Oinsá mak ita moris iha de'it Maromak. Oinsá mak ita moris hodi hakonu ita-nia an ho esperansa ida ne'ebé mak lori ita ba unidu ho Maromak. Nu'udar ema kristaun, ka nu'udar ema fiar-na'in, virtude ida ne'ebé mak boot liu ou sai dasar ka sai baze fundamentu mak nu'udar ema kristaun ita tenke iha fé. Ita-nia fé tenke lori ita ba iha komitmentu ida katak ha'u tenke sorumutu ho Maromak. Ha'u tenke iha relasaun ne'ebé íntimu ho Maromak. Sorumutu ka relasaun íntimu ho Maromak ne'e mak liuhusi ha'u-nia orasaun sira, ou liuhusi ha'u-nia esforsu an sira ne'ebé mak ha'u halo atu moris de'it ba Maromak, ou moris de'it ho Maromak iha ha'u-nia moris loron-loron nian. Virtude ida seluk mak ita-nia esperansa. Nu'udar ema kristaun, ita tenke moris iha esperansa. Ita-nia esperansa ne'e mak tenke lori ita ba iha ksolok. Ita haree tuir fé kristaun nian, ita-nia esperansa ne'ebé mak finalidade lori ita ba haksolok ne'e ne'e, la'ós de'it la'o ho fasil nune'e, maibé ita-nia ksolok ka esperansa ne'e mós ita tenke hasoru hodi enfrenta situasaun prátika ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia moris loron-loron ninian. Katak esperansa ida katak ita-nia sakrifika an, ita-nia terus, ita-nia dezafiu, ita-nia problema ne'ebé mak ita hasoru iha mundu ne'e ne'e, ho fiar metin ba Maromak, sei lori ita ksolok ida ne'ebé mak halo ita moris de'it ho Maromak. Virtude tolu mak halo ita moris iha karidade. Katak ita-nia fé no esperansa ne'ebé mak ita iha nu'udar kristaun ida tenke lori ita ba iha asaun konkreta. Ita tenke iha fuan ne'ebé moos. Ita tenke iha fuan ne'ebé nakonu ho domin. Ita tenke iha fuan ne'ebé mizerikordiozu. Atu nune'e ho fuan ida-ne'e mak ita hatene halo di'ak, ita hatene hadomi, ita hatene partilla grasa Maromak ninian. Nu'udar ema kristaun, nu'udar ema fiar-na'in, mai dala ida tan ha'u konvida ita hotu-hotu atu iha ita-nia reflesaun hamutuk ida-ne'e, ita fó ita-nia an, fó ita-nia tempu atu sorumutu ho Maromak. Ita fó espasu iha ita-nia moris loroloron nian atu Maromak mós prezente iha ita-nia moris. Ita fó espasu ba Maromak iha ita-nia fuan, atu nune'e Maromak bele hetan fatin iha ita-nia fuan. Atu nune'e iha ita-nia dezafiu, iha ita-nia obstákulu, iha ita-nia problema ne'ebé mak ita hasoru loroloron, Maromak prezente iha ne'ebá, Maromak fó kbiit mai ita, Maromak haforsa ita, Maromak hanorin ita oinsá mak atu ko'alia, Maromak hanorin ita oinsá mak atu fiél, atu hamriik, hodi solusiona realidade obstákulu ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia moris. Fiar iha Maromak, Maromak sei haraik kbiit, sei haraik grasa, sei haraik espíritu mai iha ita ida-idak nia an. Espíritu ida-ne'e mak sei fó kbiit mai ita, espíritu ida-ne'e mak sei hanorin ita oinsá atu moris loos, moris iha dalan verdade Maromak nian, ne'ebé mak ninia finalidade lori ita ba unidu ka íntimu ho Maromak.